Partai Golkar Banjarmasin mulai memperkuat konsolidasi organisasi menghadapi agenda politik mendatang. Lima pengurus kecamatan se-Banjarmasin resmi menerima SK kepengurusan periode 2026-2031. Penyerahan SK berlangsung di Sekretariat DPD Partai Golkar Banjarmasin, Jalan Perdagangan, Kompleks HKSN, Kecamatan Banjarmasin Utara, kamarian Sabtu 15 Agustus 2026. Kegiatan ini dihadiri perwakilan DPD Partai Golkar Provinsi Kalimantan Selatan, jajaran pengurus DPD Golkar Banjarmasin, anggota fraksi Golkar DPRD Banjarmasin, serta buhan pengurus kecamatan wan kader partai. Ketua DPD Partai Golkar Kota Banjarmasin, Yuni Abdinur Sulaiman wahai takoni memadahakan, setelah menerima SK, buhan pengurus kecamatan diminta segera turun ke masyarakat. Sejumlah program partai telah disiapkan, termasuk kegiatan dalam rangka memeriahkan Hari Jadi ke-76 Provinsi Kalimantan Selatan wan HUT ke-81 Kemerdekaan Republik Indonesia. Yuni Abdinur Sulaiman menegaskan pengurus kecamatan kada boleh hanya menjadi bagian matan struktur organisasi. Pengurus PK diminta menjadi ujung tombak partai dengan memperkuat komunikasi, menyerap aspirasi, serta membangun koneksi lawan masyarakat hingga ke tingkat kelurahan wan akar rumput. Konsolidasi ini jua diarahkan gasan menyiapkan mesin partai menghadapi agenda politik mendatang, termasuk pemilihan legislatif wan pemilihan kepala daerah. Pada pemilu 2024, Partai Golkar Banjarmasin meraih tujuh kursi DPRD Banjarmasin di periode 2024 hingga 2029. Wahini Golkar memasang target penambahan lima kursi, sehingga ditargetkan mampu mengantongi total 12 kursi pada pemilu legislatif mendatang. Yuni Abdinur Sulaiman menyatakan target tersebut kada akan tercapai tanpa kerja politik nang terukur wan konsisten. Karena itu, seberataan pengurus wan kader diminta kada hanya aktif menjelang pemilu, namun terus hadir di tengah masyarakat. Oke, jadi alhamdulillah hari ini tanggal apa nih? Tanggal 15 Agustus, hari ini kita menyerahkan SK lima petugas kecamatan. Yang mana ya ini yang saya tunggu, karena dengan sudah di-SK-kan ini berarti pengurus yang baru bisa bergerak, karena program-program di DPD Kota Banjarmasin sudah kita siapkan. Nah, yang mana ya, yang jelas, apa, untuk merayakan HUT Kalsel dan juga 17-an Agustus ini. Jadi insya Allah mulai besok langsung bergerak untuk ke, apa, ke masyarakat. Mungkin ada penekanan kah lagi ke khususnya bagi para kader yang sudah di-SK-kan ini untuk mengembangkan Golkar ini? Iya, pastinya dong, pasti kan sesuai tadi, sesuai yang tadi saya ini kan, saya sangat mengharapkan untuk, insya Allah, 2031 ya. Ini kan ada penambahan lima kursi lagi dari yang ada, jadi tentunya akan semangat, lebih semangat lagi, dengan juga ya memang ada, apa ya, dua kecamatan yang sama, lanjutkan, itu lebih semangat lagi dengan yang baru, dengan istilah apa, wajah baru ini, ya tentunya harus semangat, harus bagaimana turun langsung ke masyarakat. Penyerahan SK lima pengurus kecamatan ini pun diharapkan menjadi langkah awal memperkuat mesin organisasi Golkar Banjarmasin, sekaligus menjadi modal gasan mengejar target 12 kursi DPRD pada pemilu mendatang.